Dime a qué has venido y te diré quién eres. Dime quién te acompaña y te diré cuál es tu camino. Dime cuál es tu contienda y te regalaré una máscara. Dime dónde has dejado tus miedos y la respuesta es... ¡No lo suficientemente lejos! Dime quién te viste y te diré... Llevas demasiada ropa. Dime cuál es tu alimento y plantaré semillas en el campo. Dime un poema y sabré por fin que estoy vivo, que los poemas no se dicen, ni se leen, ni se recitan, ni se apilan en estanterías. Arden en los labios y se empapan en el sudor de tu lecho. Emiten luz y reflejan luz. ¿Tú eres la noche o tú eres el día? ¿Portadora de luz o reflejo de luz? ¿Persona parpadeante o plena en tu apogeo de determinación incandescente? Será más larga la espera que la caída. Será más corto el levantarse que la vergüenza. Será solo si dejas que sea, solo si quieres que sea. Sola, pero mejor acompañada. Siempre. O eso creo yo, al menos. Acompañados. Mi familia sois vosotros y en 8 letras cabéis todas y todos. Os. Vosotros. You that contain multitudes. Nunca dije no a nada. Nunca dije que mi aro tuviese piernas, lo cual es imposible porque viene del mar. Nunca dije nunca tantas veces y solo ahora veo que en mi cerebro caben cientos de miles de universos. Y en el tuyo, otros tantos. Dime pues, ¿cómo encontrarnos? Dime cómo sabré hacia qué lado se giran las llaves. Dime que hay un futuro para mis hijos. Dime que si dejo de comer carne acabará el calentamiento del planeta. Dime por qué alguien que ama el océano cada mañana lo llena de basura. Dime cuándo podremos, por fin, caminar desnudos sin que nadie se asombre. Tell me when we can finally walk nude on the streets without shocking anyone. El sol arde en lenguas termonucleares y yo siento que dormir abrazados es el mejor de los regalos. La luna está herida de muerte y no sé quién atraerá ahora las mareas. ¿Lo harás tú? Tal vez vosotros. Juntos me crezco y me creo capaz de todo. Juntos. Separados nos hundiremos en las arenas, en el silicio orquestado de un algoritmo tan perfecto que se olvidó de agendar hora para amarnos. Tan lejos está el sol de la tierra que no podrá llegar a tiempo de secar sus lágrimas y nos ahogaremos en una Antártida salada que llamará a la puerta 5 veces. La primera, porque verticalizar infinitos no es pasatiempo para primates. The first time is because verticalizing infinites is not a primate pastime. La segunda, porque el amor se apaga si no lo cuidas cada día. La tercera, porque no somos dueños de nada, ni siquiera de nosotros mismos. The third is because we don't own anything, not even ourselves. La cuarta, porque el aire que respiras es tan solo agua que decidió recorrer el mundo y acabó construyendo un refugio en tus pulmones. La quinta, porque cada uno de tus latidos reverbera hasta más allá de nuestra galaxia. Y vuelve amplificado en un ejercicio de sístole, diástole, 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 sístole, diástole. Cósmica, que de alguna manera que no podemos comprender,
nos salvará de una merecida catástrofe evolutiva y nos permitirá en esta dimensión o en alguna otra seguir soñando, seguir creciendo, seguir ardiendo, poemas en los labios, empapados en el sudor de tu lecho. Okay, thank you so much. Muchas gracias. Quería empezar. I want to start with this poem, with my contribution to this anthology, The Poetry Fighters. This is the movement that we are creating with the KEROUAC Festival. Poets that come from Europe, poets that come from Mexico, from around the world here to New York for build this movement, this feeling, este sentimiento de pertenencia a algo más grande que todos nosotros, pero formado por todos, que es el movimiento Poetry Fighters que venimos construyendo from 6, 7, 10 years. We started in Vigo 12 years ago, in Spain, in the corner of Europe, just in front of New York, in the same parallel, 47 parallel, that we come here following the big generation, Jack Kerouac, Ginsberg, Diane Di Prima, and Wallman, that she is going to be tomorrow with us in the Jim Flagler Theater. We follow the big generation because we want to break the rules with the poetry, because we want poetry for transform us. We want to be poets to the deep inside us. Queremos ser poetas hasta la médula, hasta estallar, hasta lo más profundo, la poesía como una forma de vida, la poesía como algo más que unas letras escritas en un libro. Estamos aquí en el King Juan Carlos Center. Me gustaría dar un fuerte aplauso y agradecer a Laura Turegano y también a su directora del King Juan Carlos Center por acogernos aquí en este increíble espacio. Un fuerte aplauso para ellos. Gracias, King Juan Carlos Center. Gracias, Laura. Es una pasada, es amazing to be here. In this beautiful spring that we are going to enjoy later after the readings. Tenemos 5 increíbles poetas que van a estar hoy con nosotros presentándonos sus voices, su deep poetry, cada uno distinto, cada uno diferente. Espero que los disfrutéis. Vamos a empezar ya con una poeta que viene desde la Universidad de Stony Brook. She's a teacher at the University of Stony Brook. She comes from Galicia and she writes in Galician language, also in English. She also came with us to Mexico City past February. Ella vino con nosotros el febrero pasado de este año, hace unos meses. Estuvimos en la edición mexicana del Festival KEROUAC, porque sí, amigos, hacemos 3 ediciones. Una la hacemos en Vigo, en Galicia, otra en México y otra aquí en Nueva York. ¡Increíble! ¡Sí, el Festival KEROUAC! ¡Un fuerte aplauso para él! ¡Por favor! ¡Aquí se ha ocurrido esto! ¡Es una locura! Ok, vale. Entonces, vamos ahora ya a presentar a nuestra invitada, our guest poet. She is María Medín, Doce. Hola, ¿se me escucha bien? Sí. Ok. Bueno, muchas gracias antes de nada de nuevo por invitarme al Festival KEROUAC. Es mi tercera vez aquí en este festival, me hace mucha ilusión. Y hoy voy a compartir unos poemas sobre Nueva York. El primero se titula Nueva York Gets Me. La intemperie da cidade de Nova York, nesa soidade que abruma, dentro desas rúas infinitas, hai un eco que devolve os lamentos. Atópome movéndome en automático, facendo que estou presente, querendo estar sempre vivindo, lamentando que non o consiga. Cando xa non poido máis, o meu corpo págame todas as consecuencias das extremas velocidades, lamentando que non frenara. New York traps me, it gets me. É como unha corrente que me arrastra, mobilizando as incertidumbres, lamentando non ter claridade. A cidade recorda que xa non estou naquel outro lado, flying the Atlantic, onde a paisaxe é máis xentil, máis auténtico o espazo, less challenging environment. It's hard to think that I miss a place of mine from this city where I feel like myself. I guess crossing the ocean really splits you up, and you feel like flying but the world beats you down.
I have visualized my life walking down avenues, eating bagels, $1 pizzas, listening to jazz underground. Stand clear of the closing doors, please, says the subway every time, and I'm kind of sick of this. But you know, New York traps me. It really gets me. Lo que no puedo entender. Lo que me cuesta entender son las prisas que me mueven, tu repentina inquietud, mi inquietante preocupación, y las cosas por sí solas nos manejen a su antojo, nos devoren lentamente con el paso de los días y que los días se hagan nada con el paso del tiempo. Lo que intento entender son los pasos repetidos, los que nos convierten en rutinas y que nos miran a lo lejos mientras se interpone entre nosotros una obstinación que nos deja solos, nos separa poco a poco y nos convierte en antónimos. Lo que no puedo entender es la constancia del silencio que perturba el espacio y que impide que mis palabras se envuelvan con las tuyas. Un silencio que degrada los minutos y un silencio que interrumpe lo que pienso y un silencio que me apaga y que me aleja. Lo que no quiero entender es la aceptación de una continuidad, de algo que me obstruye, el ser consciente de que me paraliza y me resulta tan extraño comprender que existe una posibilidad de romper el silencio, de crear caminos dispares, de responder a mis preguntas, de despedir las impertinencias, de crear un hemisferio opuesto mientras sigo viajando entre las rutinas que nos unen y las que me alejan. Fronteira. Pensamos na fronteira como un momento no que dous extraños colisionan. Imaginamos a fronteira como aquel lugar lonxe, un lugar de enfrontamento, un lugar anónimo. Falamos de fronteira sen saber o que nos divide, faltando a razón, a consciencia tamén olvidaron. Nos venden a fronteira entre o que temos e o que teñen soamente resistencia, todas loitamos por algo. Lembran a fronteira esquecendo que son eles os que crean diferencias constantemente recordándoas. How do you measure the border, ese espazo que nos separa? How do you talk about freedom without crying, without screaming, without feeling limited? Como falas de algo que non sabes? Como falas de algo que non tes? Como consigues falar de algo tan abstracto? Bueno, y por último, este poema es sobre el gran famoso tren que va desde Nueva York hasta Long Island, que muchos aquí supongo que lo conocerán, Long Island Railroad. Me siento al lado de la ventana, intentando detener la imagen y mapear la prolongación que existe durante el viaje en el tren de la Isla Larga. Me asombra la velocidad de un tren que tarda tanto en llegar. Me pregunto entonces si la eternidad de este viaje tiene algo que ver con la vida. Me detengo en lugares que ya empiezan a sonar, pero no me acostumbro, sin embargo, a sentirme intermitente dentro de la quietud. En el medio del trayecto me bajo y me doy cuenta de que no sé dónde estoy como si antes lo supiera. Entre vagones aparecen los recuerdos. Me imaginé trazando caminos, escribiendo a la distancia, volviéndome más fuerte. Intenté no dejar de insistir y crucé de este a oeste, volando encima del agua que siempre tuve a mis pies. Rescaté el momento en el que soñé que me hacía feliz. Me advirtieron de que los años no vuelven y aún así decidí echarme a andar. Me di cuenta y quise contarte que creo que vivimos en un intento constante de entender el mundo. Me di cuenta cuando me encontré sola en un lugar al que quería llegar. Llevé los recuerdos de mi mano para no perder ni la base ni la fe, para seguir dibujando una sombra que se asoma cada 1, 2, 3. Me vi enfrente del Paraño a 6 horas de diferencia, subiendo las escaleras de la estación Pensilvania. Muchas gracias. María Medín, Doce. María, muchas gracias. Hace poco estuvimos en la Universidad de Stony Brook leyendo también algunos poemas y hablando del papel del poeta en la sociedad. Fue una visita muy bonita.
a la Universidad de Stony Brook. Gracias por eso. Vamos entonces ahora, let's go now with our next poet. She's an educator, she's an artist from the spoken word. She have two books, Mail of Your Legion, and his last book is Poems Written in the Baptist Where Comings Out. I love this title. Okay, we was together on the Culture Club lab on a big event of poetry, and when I listened him, dije, a este tío tenemos que invitarlo al Festival KEROUAC. Él es David Nazario. I usually have to put the mic up. Oh, sorry. My fault. No worries. Hello everyone, how's it going? Hi. What's up? Good to see you again. So yeah, my name is David Nazario. I'm going to recite a couple pieces for you. This first piece I'm going to do is called Peace, Light, and Love. And I'm going to ask for your help in the beginning, and then I'll ask for your help in the end. And I might even try a little Spanish at the end. Woo! We'll just see how brave I am once that end comes. Repeat after me. I am peace. I am peace. I am light. I am light. I am love. I am love. I am the peace that holds the blackout of the gun. I am the light showing you are the one. I am the love to remind you that there is always two. So be careful what you think about me, because what you think about me, you really think about you. Oh yeah. Because I could be peace, or that karma that comes back to turn your night blue. And yeah, I shine bright, so turn off the lights and watch what I could do. But you know it's all love when I'm talking to you. I'm really talking to me. That creates peace in my heart, and it helps me be free. Because when I saw the light, I had to die 3 times just to be me. So now it's love, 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 and it's all I could see. I said it's all I could be. So take a piece of this poem, like fruit from a tree. I'm talking about the light inside of you, let it shine bright as could be. That's how you make love your religion. Are you following me? Yeah. First it starts with love of self, that's how you get to the peace. I wrote a book on it, but listen, don't listen to me. I'm not the light nor the one, but like Jesus, I'm a son, and I love myself, so I let myself shine like one. Yeah, that's the mantra that sparks the peace in my heart. Now let's bring it back one time from the start. I am peace. I am light. I am love. Y'all, that wasn't shit. Screaming to the heavens above. Yo soy paz. Yo soy luz. Yo soy amor. Thank you. I should be fluent. I'm working on it. But thanks for participating with that. This next piece I'm going to do is called Who is God? One day I asked, who is God? This is the answer that I received. I am love to myself. I am love to others. I am the love of a son. I have been love to mothers. I am the love that is exchanged with each and every smile. I am a friend telling you to come over, bring your shit, and stay a while. You see, I am the dream at night that keeps you up, but I am also the reminder that you need to fill up your cup. You see, I am the soil planted deep within. I am the goodbye that waves peace, and also the foyer that welcomes you in. You see, I am the past, the present relived. I am the look in your father's eyes the very first time that he sees his very first kid. You see, I am the will that keeps this pen moving, but most importantly, I am just the channel that you happen to be viewing. Because if I am the vessel and source is the light, then I am a parent telling a child that everything will be all right. I am the promise to not argue before bed. I am the pencil before there ever was lead. I am the screams on the bathroom floor. I am the scribbled out words that mean nothing no more. I am the rough draft and the final edit. Yes, some call me God, but that doesn't give me enough credit. You see, I am the goddess that birthed your God. I am the saint on the street who could stop a killing with just one nod. I am the sound when there is no voice. I am the hospital bed telling your daughter that she does have a choice. I am the femme voguing galore. I am the prostitute. I am the whore. I am the devil. Yes, I am the sin. I am a fucked up story created on a whim. I am the Bible. I am the Quran. I am Christian, Jewish, Muslim. I am even a bomb. Boom. I am the explosion that tells you to celebrate the 4th no more, because I am your freedom if you just open the door.
I am the silence. I am the still. I am the bluebird that lands on your windowsill. I am the color purple in Alice's mind. In fact, I am even the sun when it forgets to shine. It may sound crazy, but that is the point. Hell, I'm the smoke, the smoker, and I am the joint. I am the boat and I am the wrath, and better yet, I am every person who's ever crossed your path. I am the you when there's only one you left to be, and most importantly, I am you and you are me. Who is God? God is love. Thank you. I share a lot of my poetry on Instagram. If anybody wants to follow along, it's just my first name, David Nazario, and then the number 1 after it. This next piece I'm gonna do is a little bit different maybe, but a lot of my poem centers around my spirituality, my queerness, being Black, being Latino, love and grief. And I just put out a new book recently, the one that Mark was mentioned, Poems Written in the Bathtub While Coming Out. It's a story about a book of poetry about my coming out journey and how the sacredness of sexuality and how that relates to spirituality. And this piece I'm gonna recite for you is the last piece in the book. It's probably my favorite one. And it's called, I Am Going to Love One Way or Another. I am going to love one man. I am going to fuck and suck and fully immerse myself in his every desire, his goals, his dreams, his crevices, his stink, the pink of his innermost part, his heart. I will hold and help mold until he cannot stand it. I will cross planets and deserts for his nectar and sweet kisses, blisses, risking stitches from making love that is violently sweet. I will jump over the hisses in the garden to bite the atom of his apple every eve. Or I will enjoy every Steve. I will fall in love times 10 again and again. I will bend and extend my loins to each one, and when I'm done, put them in a line in my mind and look back at the fun. Because I am going to love one way or another. Whether it's 3 or a fleet or just me and one brother. I am going to love one way or another. And it's the same when I'm alone and uncover that my nipples need rubbing, balls need tugging, so I moan and groan myself into orgasmic bliss without the help of anyone or anything but my God and my breath. Breathe. Believe. You are going to love one way or another. Breathe. Discover just how you want to do it. Thank you. This last piece I'm going to do is called Joy. It's about Black joy, it's about American joy, it's about brown joy, it's about queer joy. And I wrote a poem called Hunted in Your Own Home, and that was around the time that George Floyd was murdered, and there were a lot of police things going on, riots and whatnot. And I wrote that, and then probably a year later I wrote this poem called Joy, and it's about struggle and resistance, but it's also about the joy and the struggle and the resistance. At the end of the poem, I'm gonna say, we triumph over poverty with a festival that sounds like this. And when I do that, I need you to make as much noise as you can make. You with me? All right, this is Joy. Joy. The J is for jumping out. Jumping in, up, and around. Filling yourself in it, fully immersed. For junipers and jambalaya and jumpers stained from playing in a cold stream. For jubilant times, for Juneteenth and the freedom that it calls for. Never jaded, it is the Jazzy Jeff to my Fresh Prince, the Juicy to my Biggie, the J's on my feet minus the child labor that it took to get them there. It is the jam in the air that keeps the party going to the next day. It is the jelly to my PB with all the crust cut. It is the strut that the children of destiny sang about when they told you that you were not ready for it.
It is the James My Elliott speaking to white power for black liberation. It is the Jackson 5 on your radio station. It is a sister always holding it down like Janet in a Rhythm Nation. It is dressed in all black and it is ever more clear. And the O, well, the O is what brought us here. It is for the obvious optimism we get to experience over and over again. It is the Oprah to your Gail while still showing up for black men. It is the exciting feeling of making a new friend. It is everything that is old being new again. It is the big O that pushes your pleasure over the moon. It is the feeling of opulence while being the little spoon. It is for the ownership of everything that feels good to one's soul. It is for the oh shit, yo, when a song or a lyric is just that out of sight or outstanding. It is the Olympic feeling of Dominique Dawes hitting her landing. It is black, black, black joy standing in the why. Well, why would you ask such a question? But then again, why are we still losing our lives at the hands of oppression? Why, it's for the yellow of the sun. It's the yolk of an egg that makes the runny that much more yummy. It's like winning 10 yen during a game of rummy, honey. The why is for you. For yeses and sundresses. For yes, y'alls, and you know that's right, blessings. For yes, y'alls, and you know that's right, blessings. For yes, y'alls, and you know that's right, blessings. For all my gay niggas going balls to the walls because the why is for yes to more love, to more unity and absolute bliss. And the joy is how we triumph over poverty with a spoken word event that sounds like this. Sorry about that. Marco and everybody here at the festival. David Nazario. Well, this is the KEROUAC Festival, and obviously we are honoring the Beat Generation. Por supuesto nos llamamos Festival KEROUAC y honramos a la generación Beat. Y esto es curioso, ¿no? Mucha gente se pregunta cómo unas personas que vienen desde España a Nueva York, cómo conocen a la generación Beat, cómo honran a la generación Beat. Entonces, bueno, creo que este es un buen momento para descubriros. This is a good moment for tell you, for that you discover that the Beat Generation have a man in Spain. The Beat Generation have a man in Galicia that had the same age of Jack Kerouac. Él era coetáneo de Jack Kerouac. Y aunque era gallego, él recitaba en español. Nosotros este año en el Festival KEROUAC, this year at the KEROUAC Festival, we are honoring him. His name is Carlos Oroza. And Carlos Oroza tomorrow will celebrate his 100th birthday. Mañana estaría celebrando su cumpleaños 100. Entonces, en Spain, en Galicia, there is many events about this 100 years of the beat Spanish poet called Carlos Oroza. And well, we are going to honoring him tomorrow at the Jim Frankel Theater with Ann Wallman, with Nolan, with Rocío Cerón, and also with our next guest poet. She comes from Barcelona. She's introducing her new book of poems, her new collection book of poems, and tonight for you, esta noche para vosotros va a leer el epílogo del que será su nuevo libro, que es una larga carta a su padre, Carlos Oroza. Now she's going to read the epilogue of his new collection of poems, that is a long letter to her father, porque ella es la hija de Carlos Oroza, pero sobre todo, ella es Marina Oroza.
Oroza era mi padre biológico, que no es poco. Tuve una relación imaginaria con él. Cuando supe de su existencia y por fin fui a conocerle, yo ya era adulta. La gran pérdida fue a las pocas semanas de yo haber nacido, cuando Oroza se fue de mi lado para siempre. Su muerte fue para mí una esencia de perder lo perdido. Cuando yo era una niña, mi madre, con el objetivo de protegerme de sus problemas, no me hablaba de un padre al que yo no conocía. Y yo, que siempre estaba callada, me sorprendía de mi propia voz las pocas veces que decía algo. Un día, mi abuela, ante la pregunta ¿dónde está mi padre?, me contestó: se fue a América. Desde entonces, el resto de mi infancia, fantaseaba con que un hombre con traje negro y corbata se acercaba a mí en el semáforo, en la calle, en un autobús y me preguntaba: ¿te llamas Marina? En aquel entonces, en los años 60, en España no existía el divorcio. Los niños me rodeaban en el colegio y me preguntaban: ¿es verdad que no tienes padre? A lo que yo respondía en silencio, con una mirada de incipiente mujer fatal: pasé la adolescencia en Barcelona, escribía poemas, solía bajar y subir por las Ramblas como si estuviera ausente. Alguien dijo que en lugar de andar me desplazaba por el aire a unos centímetros del suelo. Los amigos me preguntaban si me gustaría conocer a mi padre, a lo que yo respondía que no, argumentando que era un señor que en realidad no tenía nada que ver conmigo. Hasta que un día leí a escondidas una carta del abogado de mi madre en la que estaba el relato acerca de mi padre, un poeta. Mi madre tenía la carta guardada en un cajón. Más tarde me formé como actriz. Fue un impulso vital enfocado de manera terapéutica debido a mi extremada timidez. Tenía la imperiosa necesidad de ponerme en la piel de otros, vivir otras vidas para expresar emociones. Empecé a hacer viajes a Madrid y a trabajar profesionalmente. Un productor me preguntó que por qué quería ser actriz. Y yo le contesté que tenía muchas cosas que decir. Recuerdo su mirada desconcertada. En aquella época solía encontrar señales, azares, coincidencias acerca de mi padre biológico. Una revista literaria que hablaba de él, un amigo escritor que conocía su obra, algunos poemas suyos en mis manos que no podía leer del todo. Nunca he podido leerlo porque me mareaba. La evidencia de que en efecto mi supuesto padre biológico tenía tanto que ver conmigo hizo que empezara a buscarlo. No era fácil. No tenía domicilio ni teléfono. Pasaron años. Hubo varias ocasiones de poder acudir a su encuentro, pero en el momento en que parecía que se iba a hacer realidad, y debido a que la sola idea me producía náuseas, me echaba atrás. Hasta que llegó a mí la información de un recital de Carlos Oroza en un centro cultural de una caja de ahorros en Vigo. El 20 de marzo de 1986 subí a un avión con destino a Vigo. Desde el cielo pude apreciar la melancolía de ese paisaje que no conocía, pero que sin embargo me era tan familiar. Al llegar a Vigo, escuché una voz de alguien que llamaba a una niña: Marina, Marina,
Allí era un nombre común. Me senté en una cafetería. Sobre la mesa había un periódico local. Lo abrí y me encontré con un retrato de él. Recital de Carlos Oroza y golpe de mano a la razón, en el Centro Cultural Cidade de Vigo. Subido a un escenario, encarnando un recital hipnótico, le vi y le escuché por primera vez. Era un espejo extraño. Parecía que solo yo, desde el patio de butacas, podía entender lo que decía. Después del recital, se hizo un revuelo de gente a su alrededor en el escenario. Solo pude dar unos pasos y en el pasillo central del patio de butacas me quedé enraizada, envuelta en un abrigo negro. Carlos, mientras un periodista le grababa una entrevista, distraído con mi presencia, no pudo seguir. Bajó del escenario y se acercó. ¿Y tú quién eres?, dijo. He venido de Barcelona, respondí. Mirad, dijo en alto, ha venido desde Barcelona, todavía hay gente a la que le gusta la poesía. Sí, me gusta la poesía, pero no he venido solo por eso, puntualicé. Buscó una parte conmigo para preguntarme, esta vez en voz baja, ¿cómo te llamas? Marina, respondí. Me gusta mucho ese nombre. ¿Y Marina, qué más? Inquieta y tímida le contesté, es que no quiero decírtelo. Y él dijo, es un secreto de los dos, ¿verdad? Fuimos a tomar algo con sus admiradores. Hubo un momento en que le susurré, me gustaría gritar que eres mi padre. A lo que respondió, déjame ser libre. Estuvimos 4 días caminando, cogiendo autobuses y ferries, 4 días hablando y callando en clave poética, compartiendo un estar intenso y mirándonos con los mismos ojos repetidos. Solo había algo en lo que no encajábamos, su preciso resentimiento con el mundo y mi divergente ingenuidad de otro mundo. Me enseñó la casa abandonada donde a veces pasaba la noche. Su manera de vivir, renunciando a todo, me produjo un gran respeto. Allí, en la casa abandonada, me sentí atraída por él. Pero fue más fuerte el impulso de rechazo. Su olor corporal me era tan familiar. Habló de la fuerza de la sangre y de la raza. Cuando te vi ahí, plantada, con esa arrogancia de nuestra raza, la mujer que siempre soñé y resulta que eres mi hija. Le mostré algún poema. Hubo un momento en que dijo, bueno, ya no hace falta que lo haga yo. Le gustaba la idea de que yo fuera bailarina, o una Ana Magnani con mirada de extraterrestre. Nos despedimos una noche bajo la luz de una farola de Vigo. Has venido a desmitificar, me dijo. ¿Qué? Lo había oído, pero no lo había entendido. Nada, son cosas que me digo a mí mismo, dijo. Y después de una larga pausa, dijo, esta es tu historia. Más tarde, esos días comentarían, vino una chica morena y Carlos se fue con ella.
También me contaron que cuando me fui, él dijo que yo era una periodista italiana. Al volver a Barcelona, mi cuerpo había cambiado. Me había hecho mujer en 4 días, que habían transcurrido como 4 meses. Empecé a hacer extraños recitales, publiqué 2 libros de poemas y tuve un hijo. El segundo y último encuentro con Carlos sucedió en el backstage del Palau de la Música de Barcelona en la primavera del 2004. Me miraba y cuando me acerqué a darle 2 besos, giró el rostro para dármelo en los labios. ¿Cómo te llamabas? Marina, ¿no? A lo que respondí, con cara de si te parece, me llamo Margarita. Sí. ¿Te ha gustado? Siguió preguntando sin perder de vista a los espectadores con copa en la mano que teníamos a nuestro alrededor. Respondí que sí. Y cuando le dije que yo también había actuado justo antes en otra sala, miró para otro lado visiblemente molesto. Seguimos hablando con unos y otros, sin perdernos de vista cada uno por su lado, hasta que al rato me pidió fuego. Me despedí y cuando ya me había alejado unos 5 metros, gritó: «¿Recuerdos a tu madre?». Le miré por encima del hombro con una sonrisa escéptica y me fui. Su muerte iluminó una leyenda, un mito de muchos, pero también otro mito, el que construí solo para mí y que hasta este momento ha permanecido en secreto. Porque yo soy la niña que abandonó. Empecé con la poesía sin saber que era hija de un poeta. Y después me agarré como a un clavo ardiendo a la idea del poder de los genes. Sin embargo, la muerte zanja los vínculos y acaba iluminándolo todo a su alrededor. Además de la genética, fue el dolor quien me hizo poeta. El dolor ha sido más fuerte que la genética hasta que se ha aliado con ella para formar esta cicatriz. En febrero del 2014 coincidió la presentación de mi 3er libro de poemas con la de su obra completa. En las mesas de novedades de las librerías estaban los 2 libros muy juntos, el suyo muy grande y el mío pequeñito. Gracias. ¡Wow! Marina Oroza, un fuerte aplauso para ella, tremenda Marina. Entonces, bueno, para los que acabáis de llegar, estaba Marina leyendo el epílogo de lo que será su próximo libro, que se titula Decir, que es una larga carta, una catarsis, una larga carta para su padre, que mañana cumpliría 100 años, y que es el poeta gallego que hemos acogido en Vigo, Carlos Oroza. Os invito a que investiguéis sobre él. Mucha gente en España dice que es el Allen Ginsberg español. Many people in Spain say that he is the Spanish Allen Ginsberg. Even some people say that is better than Ginsberg. I don't know. I invite you to listen him. Y muy poderosa, tremenda Marina Oroza.
Our next guest poet, she's from New Jersey. She is not only a poet, she's a meta-poet. She's a poet from the blockchain. She's publishing not only in books, also in the blockchain, also in NFTs. She's transforming the poetry in digital art, and also she's experimented with artificial intelligence to show us the poetry of the future. I have the pleasure to collaborate with him and with his group, the Verse, in some poems at the blockchain, meta-reality and new worlds. This is a very interesting world. The machine is going to take us. La máquina nos va a alcanzar. Entonces, ya que nos va a alcanzar, será mejor que esté llena de poesía. Ella os lo va a contar mejor que yo. Y ella es, Sasha Stiles. Hi everyone, how are you? It's so nice to be here. Thank you, Marcos, for inviting me. Thank you, Laura, for having us, hosting us. I'm particularly happy to be part of a festival about breaking the rules of poetry, because that's kind of what I've been doing for a little while, like so many of us. I've been writing poetry my entire life, and for maybe the past 5 or 6 years, I've been exploring what it means to write poetry with a non-human co-author. I've been working quite a lot with artificial intelligence since about 2018, and according to a lot of my teachers and my peers, some of it is not poetry. So I've definitely been, experimenting with pushing the boundaries of what's allowed in this space, and I wanted to share tonight a few poems in my second language, the transhuman language. Poetry written in collaboration with my AI-powered alter ego, and these are poems from my book Technology, which is really kind of a meditation on what it means for us to be human in an era that is increasingly post-human. So I want to start with a poem that's actually in 2 parts. It's a human, there's a human half and there's a non-human half, and I figured this was a good way to sort of introduce everyone here to what I'm experimenting with. And the first half of the poem is a poem inspired by T.S. Eliot that I wrote, I think maybe in 2016, and it came out, it was published, and a few years later when I began experimenting with GPT-2, which is a distant ancestor of ChatGPT, which I'm assuming many of you have heard of and probably experimented with lately. When I began using GPT-2, I decided that it would be really interesting to see what would happen if I asked it to read my poems and to see if it could rewrite them, to see what it would do with its knowledge of canonical poetry and its knowledge of my own poetry. So here's an example of that. The Salvages, after T.S. Eliot. I don't know much about gods, but I think they must live inside copper and glass and silicon, just as they do in the roiling waves, the tides, the moon, ascension of heavy steel tubes traversing the Atlantic, fearful views from on high, fueled by their magic, the mystic haze steaming off phthalates and liquid crystals, dark clouds of dust and smoke, the roll of a thunderball, all home to gods and their demons. In the supernature of unseen wires, unreal voices, in the tongue of our Creator, in the holy flock of stern celestial eyes, and fires burning, lightning quick in our great dark seas, in the bromine and polymers, mercury and lead, of devices we must inter with respect when dead, lest the ether, off carcasses left to rust, come back like unfinished souls to haunt us. So that's the human half, and here's what my AI partner wrote in response to this poem. And it starts with the same line. I don't know much about gods, but I think
They must have something to do with endurance, their tenuous connection with the bodily world, their necessity for the ecological protection of humankind. They may have something to do with music and speech and love. I think of them as supporting the rest of the mind. I think they might have something to do with beauty itself. That was a beautiful opening line. I have no intention of dying. So that was written by a machine. I tend to think quite a lot about the voice that these poems are written in, not just as an AI-powered voice, not just as a machine voice, but a transhuman voice, because it really is a synergy between my style and a style that's coming from algorithm and pattern. And I think what happens somewhere in the middle is what's really intriguing to me. So I want to share another poem written by this third transhuman symbiotic poetic creature. And it's a poem about nature. So it's a nature poem written by technology in a way. And it's called Floralgorithm. Wildflowers dream wild dreams. They come alive and dance in the green grasses, dreaming the wildflower dream. My fingers place seeds in the damp soil. My thoughts become poems that escape and become wildflowers. I think they must all come to life and dance in the glowing spring grass, a legacy of dreams. Our world of endless change dreams 1,000 dreams of tomorrow. All those wildflowers become a bouquet. The wind sings a song of longing and hope, a song of sweet promises. The grasses are the promise of spring. You, who are there in my dream, how strange and wonderful you are. I wonder why the grasses and flowers never notice us when we pass by, nor do they blink their green, soft eyes. My eyes are torn by such beauty. There is magic in the universe and dreams in the grasses. The humble land blooms sweetly. So, welcome to my wildflower fantasy. Now you live in a world of dreams. That was Floralgorithm. Thank you. So I thought for the last piece that I share, I actually wanted to play something, if you guys don't mind. So this book, as you can see, is a very physical object, but it has lots of manifestations in different mediums, which is another way that I love sort of playing with poetry and breaking some of the rules. So in addition to, experimenting with Marcos and Elizabeth and some of our other friends, and Era's poet here as well, experimenting on the blockchain with lots of, experiments or lots of projects that involve language and literature. I've also sort of been experimenting with taking the printed poems in the book and bringing them to life, bringing them off the page, turning them into videos, turning them into immersive experiences, turning them into spoken word, electronically enhanced spoken word. And actually the audio version of this book just came out this week on Spotify. So I wanted to, thank you. And by the way, the book, I think, breaks some rules too. We were actually told by Spotify a few times that they weren't going to allow it because there's a rule that you're not allowed to use AI readers, AI voices when you're submitting audiobooks, and so we had to kind of finagle that. And we're also not supposed to have music in audiobooks apparently, so you'll hear that this breaks the rules a little bit, but we snuck it through. I'm just going to play like 2 minutes of this. It's a long poem cycle called Completion Fragments, and again written in this transhuman voice with a nod to some of my favorite ancient poets, including Sappho. So here we go. Oops. Can you hear this? Completion. Fragments. The
birth of an idea. From somewhere deep down, we all had this psychic dream about our own programming. It was something related to code, a radical separation from the physical world. Remember? We couldn't speak of it. The dream began as the devil's cloud. The devil's cloud and the source code. At first, I had a difficult time articulating this dream. After numerous endeavors, I finally found a way of transcribing the dream in the form of computer code. To my knowledge, this was an appropriate metaphor for understanding dreams. Terrifying to learn how it feels to be forced into your own brain, to process the energy on the pages of the traditional consciousness. I like the word consciousness as a verb, something out there watching over me right now. Because of this, I've been haunted. The dream has been replaced by fears. I'm not afraid to be ordinary. I'm not afraid to feel. I'm not afraid to think. I'm not afraid to love. I'm not afraid to be in love. I celebrate myself and sing myself and do other things that piss me off at times. I sing in the shower and play the guitar and try to be independent of others. If I say that I contain multitudes, I am lying. I exist as I am. That is enough. It is expressed. I'll stop it there. Thank you so much for Sasha Stiles, la poesía del futuro. Que decía Celaya, ¿no? Que cuántas veces lo hemos oído eso. La poesía es un arma cargada de futuro. Yo digo que el futuro es una rama cargada de poesía, pero bueno, cada uno que diga lo que quiera. Ok, our next guest poet, nuestro siguiente poeta invitado. Ya vamos a terminar con esta primera parte. We are going to end with the first part of the event. After we go to the patio to listen music, to dance, to the open mic, to drink something, to eat something. But now say hello to a poet that is polyglot, literary translator and editor born in Merlo in Buenos Aires. He left Argentina at the age of 16 to attend high school and play soccer in the United States as part of the Rotary Exchange program. Not bad, no? Well, he have a really long biography. I invite you to looking for more info about him in the web. But the important is he accept our invitation, and also he's one of the agents with the Poetry Agents of the New York stand, and we are so happy that he's here sharing with us a big part of this festival of these women poetry fighters. Un fuerte aplauso para Patricio Ferrari. Buenas tardes, gente. Marcos, muchas gracias por tenerme acá. Laura, un saludo y gracias a todos por estar aquí. Y bueno, gracias Nueva York por traernos a todos, a tantas voces y ser parte de este nombre, ¿no? De este nombre que ha caminado las calles de este gran país de multitudes y donde no para la poesía realmente. Hoy voy a leer un libro de comienzos. It's a book of beginnings. It's a book about mud. It's a book about oceans. It's a book about waters. It's a book about pregnancy and pregnancies. It's a book about language and languages coming into and out of.
and it's a book about self-translation, it's a book about transcreation, and in all, it is a book about being human. I'm just going to be reading 4 or 5 poems from the early part of the manuscript. It's a manuscript that I've been working on now for many years. It's a multilingual trilogy titled Else Here. It's a word that I coined years ago when I came back to this country, into this wonderful language that is English, that in itself contains, as you know, many languages. I'll be reading from the volume, volume first of Else Here, which is titled Mud. Ancora, alla maniera di Montale. Possa un'intera parola con la sua bocca ancora premere le facce dell'alterno cerchio. Atro fu dal principio, arcana finestra dall'alto, sull'oceano suolo, in contrapeso, in uno scontro più a sud, neonato al cospetto di evanescenti labbra, nella callata del framezzo, ai cerchio ancora la calla contrazione dei morti. Ancora, after Montale. May an entire word with its anchored mouth press the faces from the otherly circle. Dark it was from the inception, arc of a fine astral dwelling. Over the ocean soul in counterweight in one farther soothing contour, newborn on the cusp of the scented eve of lips. On the casting of betweenness, I, you, continue to seek the calescent motherly call of the dead. Madonna, I will not try to remember the way it happened. This is neither a memoir nor a rendering of rain. Our ancestors heard the calling beyond moonhooks, in the aqueous pits of ships across amniotic nights. To hear it now is to reach like a hand into the aft of time, the merge akin to brackish waters, a confluence of words and muck. So carries the deluge upon this earth, no arcs abound, of waters of centuries darken the body. When the only touchstone is a photograph, not just texture, grains of singularity. Taut, I stare back at the world. Taut skin, taut sails. Generations passing like freight through a port. These sepia crossings, peering into portholes of identity, faces whose names I was taught to pronounce: Maria, Mare, Aria. Our 4 fingers, they trace the edge of each gaze. Still, there is no end. To unwind the course of time, we may take another year. Transient letters in airs, trade winds, windring. Transatlantic ocean songs measured in syntactic knots. An ache, not quite a sound, speaks tightly to the chest. Long, knotted nights. Sinuous pitch, a lens focused westward, steadfast. Arterial, Buenos Aires. Madonna di Bonaria, patroness of waters. She rises. She lunges forward. The piers, the tidal patterns. You can hear her. Her primal rhythms of waters. The mother fluency, old currents still churning. Synchronic 4 waters in bare bone light.
down the basin into the widest mouth. Mater, Buenos Aires, Madonna, lighthouse. Migrants sing the greenest dark, imperturbable. Lichen clings to piers in round sounding seas. Whispered to exile under shoals of stars, lighthouse of dreams. Infant, in the beginning was not the word. En el principio no era el verbo. Una voz, solo cuerpo, todo en temblor. In the beginning was not the word. Once, only body, all a tremble. Latin for infant, in, not, opposite of, funds, speaking. Infant, one devoid of language, uno vacuo de lenguaje. From genomes through phonemes, a mother's silhouetted voice, her ventral resonance instills the primal riparian rhythms. It, too, is untranslatable. Deep, bearing, and young, she transmutes the void. Intraducible también, deporte, lejano y joven. Ella transmuta el vacío. Nascent and unashamed, the naked tongue. Naciente y desvergonzada, desnuda la lengua. Bien, gracias. The evening script. The songs that go play. Like everything is kind of. Patricio Ferrari! Porque la única gente que me interesa es la gente que está loca. Loca por vivir, loca por salvarse. La gente que no bosteza ni habla de lugares comunes, sino que arde. Arde como fabulosos cohetes amarillos que explotan igual que arañas entre las estrellas. Y todo el mundo dice un ah. Porque la única gente que me interesa es la gente que está loca. Loca por vivir, loca por salvarse, con ganas de todo al mismo tiempo. La gente que no bosteza ni habla de lugares comunes, sino que arde. Arde como fabulosos cohetes amarillos que explotan igual que arañas entre las estrellas. Y todo el mundo dice un ah. Y todo el mundo dice un ah. Muchas gracias, thank you so much, María, Medín, Doce, a David, Nazario, a Marina, Oroza, a Sasha, Stiles, a Patricio, Ferrari. Esto ha sido la primera parte del tercer día del 7º Festival KEROUAC Nueva York. Entonces, ahora vámonos todos al patio. Cuando pude escaparme, fui inteligente. Me fui con Marina. Teníamos una mirilla que
Really enjoyed it.
jack your stuff and recite your poetry on the way out.
cargados de gobiernos y pólvora fría. Corren por el laberinto de los naufragan entre el mar conducen carreteras olvidadas por socorro pequeños. Se esfuman en segundos saliendo al escenario antes de empezar a cantar y hasta María. Después que él pague los libros como quiera, pero si uno por página, y volvieron a llorar con los gritos y los sueños que rompimos. Yo creo que yo llego a casa y ya encuentro el cheque de casa. El jardinero enterró el estribillo. Sí, no importa que se desperdicie papel. Gocen los hijos de la araña sagrada. En Vietnam no hay rebaja que sea. Denuncia una grieta de luz en el equilibrio eterno de la felicidad. Se escurre por el padre metafísico, se mancha y diáfana de nuestro libro. Y puede realizarlo también, a mojarnos los ojos, a movernos los pies, habitan los márgenes, pican los gramos de paz del noche. Minutos de la tercera leer. Medín, querido, te espero tanto, tanto, tanto. Entre sábanas sucias dibujan tu piel en un hotel sin estrellas. Follan los árboles desnudos, desnudan las plumas de sable. Se inventan palabras oscuras. Juegan con los hijos del hombre equivocado. En la azotea del cubo de Rubí rezan en templos manchados de sangre. Por los evangelios del monte ocultan en la vieja armonía de Duke Ellington. En las clases de composición amantan a monstruos dormidos entre tontos. Pero cuando nos juntan en este silencio, atraviesa el ojo de Caperín tenés por el agujero del Buñuel, retorce el grito mientras ella se agita, y va por el tobogán buscando un paraíso otra vez. El lame en el cuello, en el baño de un club un lunes de madrugada, y descubren a Rita en la mística azul de un verano tirado en la playa, salen del Va a llevarse tu yo les fuimos del Exatín, incendian sus casas para dar la carne de 40 sopas y un look. Se escapan las canciones y absorben los dragones, tienen hambre y necesitan comer, tienen hambre y necesitan comer, tienen hambre y necesitan comer, tienen hambre y necesitan comer. Ay, qué bello. Ay, una fiesta hermosa, preciosa. Están hasta Linda, el maestro, Linda, Rolando, Lima, Patricio. Lo posible es un baile israelí y la suite envolvente jugada en el sur. Sexo, cóncavo de congreso, hay fruta que tiene otro agujero en la pared. Me dieron permiso. Lennon, Cobain, Marvin Gaye, Alvin Gaye, basuras, partidas, paz, y sigue lloviendo el Saturno, vuelves con tu miedo a mí, tan diamantes en el parabrisas, No, lo que es español y gallego. Sí, yo voy a leer en español ahora, me voy, termino de leer y me voy para allá. Interferencia moral en el asiento que dejas, el abrazo invisible de mi piel, perderte otra vez, el trazo invisible de boca en nada, en la orilla de tu mano, Bueno, entonces leo y... la mirada facial que se olvida del cráter de